ia fia lava e toi whaatalo whātu si o tātou wā tunu o ile a matanga o le nei vai aso. Ma lo le soifua manuia. Ai alo mai ia, i se tasi le nei o whaopoponga wā tātou tala mai Samoa, mai le tau tua le loa pei mo le nei aso ngafua, lua se fulu ma le ono iuni, lua afe lua se fulu ma le tolu. Tomu atu ia tātou tala. O le aso ata e au, e amata whai malanga ai le vaalele o le Samoa e weisi i whangalii. O le aso sa whai aito le ninga, a li i pailate e whaafoina vaalele. E tā pena pena ai, mo le toi amata lia o whai ngā malanga. O whai ngā malanga uma, e amata mai i le aso ngafua i le aso toa nai, se ia vangana ai, whai ngā malanga i le aso sa, e le aise mea e whaatinoina. E ono i aise si itanga o totongi o pāsese, ona e fuafua foi i le aunanga o le a whaatino. Ua whailoa e le minista o pesi nisi ala manuia ma leipa, i le polo kalame o le soala upule le e whaka sa TV. Nisi o whainga fou, mō ngā luenga whaavai taimi. E le se tūla fono, ai nā o whainga whaavai. O ia suinga fou, e au fia ai le restala, e i tū mālo po o fono whaavai o sua whao tangata, o le i tū mālo i ngā luenga whaavai taimi. O na ave lea o le lisi i le matanga luenga, ma e toi whaia i aisa ili ilinga muli muli. O tangata e tālo sanga, e te tau o na le whai ngā luenga. Ia le leile ripoti o leo leo, ma e le i whale pui pui, ma o se tangata e whai nuu. O se e tasi o iai inga fou, o le tāpā o le ripoti mai le nupi wha, e whaamaoni ai o lea tangata e le whai ngā luenga. Whaatasi ai ma le tāpā o le ripoti mai le TPS, ma le Samoa Housing, po o iai ni ai tā lafu e le i le lei o na tutongina, po o iai fo i se ai inga, e tutongi ai pe amalanga i whafo. Inisi o tātou tala, ua whailoa e le whaipule, ia fui ono te Nina Grayton, ona onisi o la fonga i lunga o le vani monimo, i le vāwa fio anga manuu, e whaapea o le nuu o te moni. Ua ia tā ua, e le ta tau ona toi whaia nei tu a inga la fonga, a ia manatua, o le nuu na valo ia ai le tau nuu mai o le tala lei. E atangia i la fonga, ua manatu ai o whale a lupo, e wheo ai ona tangata ma te moni. E le aini te moni olo o i whale a lupo. O tala ua alu i le vani monimo, ua whainga tā ona toi apo, ai le maa i le whaipule nei tu a inga la fonga, i lo na fio anga malona i tu maa lo. Maa tātou tala whaahiu. I le polo kalame o a inga manuu, ua mai tauina ua a mata ona whaase e tua ngalu. Pe a mai tauina, i le whaasoa ina o le seleni, o le saunoanga lea a maulolo tā vita, o se tasi le nei o polo kalame tā ua, sa ia mana tua ina lo na mata ngō fie, sa whaatino i tua i a inga ta itasi, ai mai se le tūlanga o le tū mamala utele, i le whaititia o whaama i pipisi, ma whaama i le pipisi, saunoa maulolo, e tā ua tele le nei polo kalame, a wā e feso o tai i le ngaluenga ale mata ngaluenga o le soifua malolo ina. E ngā lulu e whaatasi ai ma le mata ngaluenga o tina mata maitai, ina ia maua e Samoa se atu nuu soifua manuia, ma soifua malolo ina le lei. Ia e whaai ua tfo ia tātou pū le tinio le nei aso. Inisi o tonga o saunoanga mai le awhionga le taitai o le tū o loa ngai ale malo. Le sunga ia tu le epa, Dr. Sailele Maliele ngoi. Le siku ko le le ngana le wa na ngana o fio. O fai ke le si umi no fa kali le aso e fo ngai le lua ka u le fa a u ai ni a lua fio i lo fio ma fa pe a tu se tu vai no fa msino ma e to fa rongo kwai sa ku e longa fo ngai na to ta le lua mata ku le tau sama e fa por ai nai no fio el memoria e makalo ngai pe malea a polea sono fino algo linea kasi ala le mea ua makau ya ale kupele kwa kupele kwa ia le nganga maulu ame pea le whalalo i kau i le whalalo e le anga o le whabaia ma e le whawhiaroa i
il va ol palmengi o lesi la al malo male fa masinonga o lo ilalo ke inga fa masinsi o lesi la le ya male problema male o lo ke yai le fiama makai palmia palmengi o lo ke yai ya le fonf kala ya la le va faire la e mo ko vol mele mo ye pa o le ba fa nga o upu makaiala nga whaka oko mai e lisi whamasingo lau loe lara te kamia whai mai le whamasingo le muli uma ia whamasingo nga le kakuleka whai mai langa kaukingo oi unga ngai whamasingonga. E leo ni unga nga melea ale nangai o kofa. Sasa sini kilo ya. Oi unga umang fain fala o kelelea. Dal me ala inga fala o kele. Ole aver nole tangata la o kele. E lako ke faari o lako kaufi. Po ole makua sasai upu whainka. O mea kakaumwha. E mawai fo i le songa a mea ngei o whamsingo. Ia, ole la sa mamunu puri ai mea ngan whaari o makafi. Kan make te ya kuwa me maua yo al maya kau ne la lo fa vai ya ale mo fa nga ya upu ya al ma ku fa le e ko mo le ma e te ya mo fa ya e ya ne va fa lo la ale o ke va ya ile sau o mga kukaka. Sa may mga kukaka, alam kere. Ele mafaya nga faa kaukoy ko nga mafaya le yuka. Sa umale le fongot palmen. Ya awalama nga imo sa mamang ko, makisa faya ko. Mafay se sao o mako kumaro nga mako mga kaukoy. Ilu mole ku. Malango luo, male luo. Malesi. Wala ka mai fo whamsingo nga o ka sama ya yula. Afa nge. O koe mo koe na vangoa afa pe afa le ko. E maka usa ngai ko i leilo. A wale leilo nga ngai fa ilo e pare. Ora la kene te ko mu ye mga kuwa. Ya vai le fai vai rope ke wo kai au wo fai le ale le fo wa pan ai ama fo wa pan ai le fai ya o ka sa ro le o pa fo yo o mga ko ma ke e ma ro o winga la o se lu man ma fa si a wa le o le o le ku lo ku ra ya ma mole kasi fo i se me fa pe e pe ya fa ma ia li kunga lea ma fa ma lo ai le suio o ma i sa o ma fo ka ku fa mi o ma ma fa se ko finga mole ma ia su pa se ngela Belanda. O kene ke ko mun ke fai mai. Ora mo mi. Ora mo saulu. Ora ko fai a kene ke ko mun. Ai pasi lo le. Ya kar pe vale ko na yaso. Ai wa mai le di wa fam so ke fai a.
o ke fa tai le ko ia sang fa mo ia fa sipsi ma ia fu lagi e fa fa ia nga fa ko po ai le ole dua sa o ai ko fu ole dua sa ia o le na se oto oto ngai ni so tūlanga o meo tu po si o tātou wa tunu ui Samoa nei mo lo si le fia. Mai le tau tua le loa pei Samoa, wha awhetai tele le mafuta mai, wha soifua ia.